Houston lei in kan fale Zingdawt le nau le zong kha thu kan sin an um lio te a si. Biakinn thar hmuh lai khat i ngaih tuk ve kan va tlawn hna tikah kan senior he hin atu hi a voi khatnak a biakinn an rak phak a si i ka hin kan sin an ṭhu rua lo cha school lei an um rua tiah ka ruah i kan vun hmuh hna tik kan i lawm tuk. Biakinn i pumh tak hrimhrim le cha school kai tak hrim kha an sia herh tuk ti kha si i Bawipa nih lam a hruai hna. Nihin ah tu bantukin kan vun hmuh kan i tonmi hi Pathian thawng a si ti kha vun chim ka duhmi a si. Kan hnu thla le tu thla kan tlangtar a simi cu Bawipa chawkengtu ṭha ti kha si. Nihin ah cucu zong cu kan vun chim ṭhan hna lai i Pathian bia kan vun kalh colh hna lai. Next slide ah khan Jesuh Khrih vailam cung i a thih lai zarh khat chung te, vailam cung i a nunnak a pek hlan zarh chung te ah zeidah a tuah, zarhpini in a thih tiang hi zei set dah a tuah ti kha tawi tein ka vun chim ta hmanh lai. A thi lai zarh khat a duh zarhpi tu Palm Sunday kan ti kha maw, zarhpi ni ah khan Jerusalem ah khan lano te aa cit i sunparnak in a lut i mipi nih khan an rak don i Hosanna, Hosanna an ti i makha kha Jesuh Khrih vawlei cungah a hnu bik Messiah a sinak a langhternak a langhternak kha a hmuhsaknak hna a si. Cucu a ni sarihnak zarhpi ni ah a langhtermi a si. Nikhat ni ah zeidah a tuah ṭhan ti si ahcun a thih lai zarh i nikhat ni ah khan Jerusalem biakinn ah khan a va kal i Jerusalem biakinn i tual hrawnghrang baranda hrawnghrang ah khan raithawinak caah tiah tuu te hna pawl cun a laileng te hna pawl tangka te hna zong kha a miat in an zuarmi, a miat in tangka an thlenmi pawl kha a hmuh hna tikah hrihrual ah lak i cabuai a leh dih, a ṭhuat dih hna i laileng zong kha a chuah dih i an tangka thlennak zong kha a lehpiak dih hna i hi biakinn hi pa inn hi thlacamnak inn a si tiah nikhat ni ah khan Monday ah khan a rak chimhmi hna a si. Tuesday nihnih ni ah zeidah tuah ṭhan ti si ahcun zingka khan biaknak lei hruaitu hna khan bia an i el. Cu hnuah chun hnuah afternoon ah khan Olive tlang ah khan a zultu hna he khan an va kai i cu Olive tlang i an um lio an ṭhut lio ah cun Jesuh Khrih nih sermon pakhat, thawngṭha pakhat a zultu hna kha a chimh hna. Cucu Jesuh Khrih i a chimmi sermon a hnu bik a si. A pathumnak ah cun, nithumnak ah cun zeidah tuah ti si ahcun Bethany ah khan a kal tawnnak Bethany Lazaru te inn ah khan a va kal i Lazaru kha a thihnak in a thawhter ka a si tikah khan an i lawm tuk i Mary nih khan a man a sung taktakmi zihmui kha a khuai i a lu le a ke a thuh i cuti cun zanria an einak kha si. Nilini ah khan an rak kir ṭhan i Jerusalem ah khan a zultu hna he khan a hnu bik te zanriah an ei kha si. Cucu Bawipa zanriah kan hman fate a hnu bik zanriah kan ti lengmang mi kha nilini ah khan a zultu hna he khan zanriah an ei ṭi kha a si. On Friday ningani ah cun Jesuh Khrih vailam ah an kalpi kha a si i a nunnak a donghnak a hmannak kha a si. Cucu Jesuh Khrih a thih hlan zarh khat chung a caan hman ning a si. Tunai ka vun chimmi chungah khan nithum ni ah khan Jesuh Khrih kha Olive tlang ah khan a kai i a zultu hna he khan an ṭhut lio ah khan a hnu bik te a cawnpiak hna sermon thawngṭha a chimhmi hna kha nihin ah hin ka vun chim duhmi a si. Jesuh Khrih nih hin a donghnak bik sermon a vun chim tikah hin cu sermon a chim hlan te ah a zultu hna nih bia an hal hmasat. Zeitindah bia an hal ti si ahcun Bawipa, caan hmanung bik a si cang ti hi cu bantuk hmelchunhnak cu caan hmanung bik kan phan cang ti hi zeitindah kan kan hngalh khawh lai? Zeitindah kan theih khawh lai an ti. Cu tikah Jesuh Khrih nih, "Aw, cucu maw nan theih lo, caan hmanung bik cu," tiah caan hmanung bik kha a ni le caan a chim hna lo. Cutik khitik ni a si te lai a ti hna lo. Jesuh Khrih caan hmanung bik a caan le a ni le a sining kong kha chim loin zeidah a chim hna ti si ahcun keimah hi nan sinah ka um ti lo tikah nanmah te lawng vawlei ah nan um te tikah hin zeidah nan tuah lai ti tu kha chimhmi hna si. Cucu sermon cu nihin ah hin vun chim ka duhmi a si. A pakhatnak cu long journey a si. Matthai a ngan 25 a hme 14 ah khan a cawnpiaknak cu hiti hin a vun thok. Vancung pennak cu khualtlawng nih aa thawhmi pa bantuk a si a ti. Zeicahtiah amah kha an sinah khan sau a um ti lai lo. Thaizing kip tu an a thi cang lai, a nunnak kha vailam cung a hlanh cang lai kha a hngalh caah a um lo karah zeidah nan tuah lai ti kha cahtak a duh hna caah amah kha khualtlawng pa bantuk in a vun i tahchunh i a vun chimmi a si. Vancung pennak cu khualtlawn i aa thawhmi pa bantuk a si. A salle kha a kawh hna i an a thilri kha nan rak zohkhenh lai tiah a ti hna. Amah kha khualtlawng pa bantukin aa chim i kei hi nan sinah caan sau ka um ti lai lo. Vawlei ah hin ka takpum in nan sinah caan sau ka um ti lai lo. Nanmah sinin kaan kaltak te hna lai ti hi ṭha tein a chimhmi hna a si. Hika hin a vun pehmi cu zeitindah ti a salle hna kha a kawh hna i a thilri kha nan rak zohkhenh lai ti a ti hna. Keimah nan sin ka um ti lo tikah hin vawlei ah hin zeitindah nan nun awk a si timi kha a rak cawnpiak hna. Jesuh Khrih nih hin khualtlawngtu pa bantukin a vun i tahchunh tikah cu khualtlawn cu khuazei ah dah ka tlawn lai, khuazei ah dah ka kal lai ti hi a chim hna lo number one. Number two, zeitik ah dah nan sin ka rak kir te lai, zeitik ni ah dah nan sin ka phak te lai ti hi a chim hna lo. Cu pahnih cu a chim hna lo. Asinain a fiang bakmi cu zeidah a si? Khualtlawng a si caah, khualpa a si caah a tlun ni caan cu a phan te ko lai. A tlung hrimhrim te ko lai. Hi zeidah chim duh ti si ahcun Jesuh Khrih hi atu hi khual lamhla long journey khual lamhla a kan tlawntak lio a si. Jesuh Khrih a takpum in a zultu hna sinah a chim bantuk te khan Jesuh Khrih a takpum ah vol a takpum in vawlei kan sinah hin a um ti lo. Khrihfabu kan sinah Jesuh Khrih hmuh awk a ṭha ti lo. Zumtu hna kan sinah hin Jesuh Khrih kan mitka ah hin tawnghtham awk kan ngei ti lo. Atu hi kum 2000 lengkai khual a kan tlawntak cang. Kan sinah a um lo. Sihmanhsehlaw a fiang bakmi cu zeidah si? Khualtlawng a si caah kan sinah ra ṭhan lai. Kan sinah kiat ṭhan lai. Cucu zeidah si? Second coming. Jesuh Khrih rat ṭhannak kan timi cucu si. Amah bak nih hin khualtlawng ka si, ka kir ṭhan lai, ka tlung ṭhan lai ti kha a chim bakmi a si caah hin Jesuh Khrih hi a ra ṭhan lai. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai. Hlan lio deuh ah hin Pathian bia ka rak fian deuh hlan ah cun second coming hna virgin birth hna hi kei ka rak zum ve tuk lo cu. Zeicahtiah ka rak fiang lo. Kei ka rak fian ning ahcun second coming cu Jesuh Khrih rat ṭhan lai nak ding kong ka fian ning kan chim hman hna lai maw? Ka fian ning ahcun zeicahtiah nan sinah a zungzal in vawlei caan dongh tiang kan umpi hna lai ti caw. Nan chungah ka um lai a ti rih caw. A cucu zeidah rat ṭhan hau? Kan sinah um cang cun zeidah rat ṭhan hau? Sihmanhsehlaw hika hin kei ka rak fian lomi cu zeidah a si? Kha nan sinah tu hi caan dong tiang kaan umpi hna lai, nan chungah kum lai timi cu thlarau an si. Sihmanhsehlaw atu i second coming kan timi cu a takpum hrimhrim ka khualtlawng pa kha kan sinah a ra ṭhan lai. Cucu second coming, Jesuh Khrih rat ṭhan kan timi cu cucu a si. Cucu ka fian tikah aw ya second coming timi Jesuh Khrih rat ṭhannak ding kong hi keimah pei a rak fiang lo hi ti kha nihin ah cun fiang tein ka hngalh ṭhan. Cucu Jesuh Khrih nih amah hi khualtlawng pa bantukin aa tahchunh i nikhat ni ahcun kan sinah rat ṭhan lai ding zong kha fiang tein bianabia a vun langhtermi a si. Lamkaltu a ngan pakhat a hme 11 chung ka vun rel hmanh lai. Galilee mi hna, zeicahdah van lei zoh in nan dir ko? Nan sinin van ah a kaimi Jesuh hi van ah a kai nan hmuh bantuk te hin a rak kir ṭhan lai tiah a ti hna. Cucu ho nih dah chim? Vanmi hna nih an chimmi si. Jesuh Khrih kha a hnu bik ah khan a zultu hna sinah khan a vei a vun lang a thi hnu a vun lang tikah khan cu an hmuh hngan te van ah a vun kai mitmei nih a vun phenh ruahmah kha lo ruahmah in a hawi le a vei a zultu hna nih an vun zoh tikah khan vanmi hna nih an ra i atu nai ka relmi Bible khan chimmi si. Atu nan hmuh bantuk te hin a rak kiat ṭhan lai e. Zeihmanh lunghrinh awk um lo. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai. A ni le caan belte ahohmanh nih kan hngalh kho lo. Amah zong nih a chim ta hna lo cu poinak cu. Si lo mei? A ni le caan a chim ta hna lo. Sihmanhsehlaw khual ka tlawng lai a ti caah a kir ṭhan lai ti kha zakhat ah zakhat a fiang bakmi a si. Cucaah cun Bible kan rel tikah second coming kong Jesuh Khrih rat ṭhannak kong he voi 300 le voi 18 bak Bible chung an ṭial. Lunghrin awk um lo. Zeihmanh biahal awk um lo. Ah, si bal lai lo ti awk zong a ṭha ti lo. Pathian bia voi khat voi hnih a si lo. Voi 300 le voi 18 bak hi second coming kong Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak kong hi an ṭialmi a si. Amah hrimhrim nih a zultu sinah bianabia in a langhtermi a si. Hi nih zeidah kan cawnpiak ti si ahcun thlarau in aa hngilhmi hna, thlarau in zei hnangam ngai in a ummi hna, ah Jesuh Khrih cu a rang ha maw ra lo, vawlei ca nih a dong te nga maw dong te lo, eh vei ti hnangam ngai in a ummi hna caah kan Bawipa Jesuh Khrih nih a ti, a caan a chim hna lo, mifir bantukin a si lai ti cu. A zeitik caan paoh ah hin Jesuh Khrih a ra kho, atu tlawmpal zong a ra kho cu. Thaizing zong a ra kho, maizar zong a ra kho, kum thong zong a rau kho. Ahohmanh nih kan hngal kho lo. Sihmanhsehlaw a fiang bakmi cu nikhat ni ah cun cazin sita audit tuah kan sin a ra te lai. Cucaah a zultu hna kha timi hna kha si. Ka um lo kar te ah ka thilri nan rak zohkhenh lai a timi hna cu cucu si. Jesuh Khrih a ra ṭhan lai. A pakhatnak ah cucu amah rat ṭhan lainak ding kong kha a chimh hna i a rat lai a um lo kar chungah khan zeidah nan rak tuah awk si, zeitindah vawlei ah nan nun awk a si, zeitindah ka rian nan ṭuan awk si ti kha tahchunhnak a vun pekmi hna si. Kha tahchunhnak a vun pekmi hna bianabia pakhatnak kan vun zoh ṭhan lai kha. Stewardship of Kingdom Resource ah vei ah khan verse 14 pali 14 sorry 15 nak ah khan amah le a thilti anmah le an thilti khawhnak ning cio khan ngun tangka a pek hna. Pakhat cu 5000, pakhat cu 2000, pakhat cu 1000 a pek. Cun khualtlawn ah cun aa thawh ee ti a sermon hnu bik ah cucu a zultu sinah a chimhmi hna a si. Mirang nih cun talent talent an ti. Five talent, two talent, one talent tiah an ti. Lai nih cun 1000 e, 2000 e, 5000 tiah an ti. Hika hin Bible Lai Bible vun rel ahcun a 5000 te hna, 2000 te hna, a 1000 te hna cu a zeidan tuahnak kheng ha te 1000 a pekmi le bang cu vawlei a phum zong ah poi lem lo cu, a 1000 cu a zei pipa si lo cu, a karh lem lo zong a poi lo ti khawh a si fawi te mu. Hiti hei tuak ahcun a 1000 2000 zeihmanh si lo. Asinatein hi hi atu i mirang i ka vun rel hnawh channak talent tiah talent tiah an ṭialmi a sullam cu zeidah si ti si ahcun hi talent pakhat hi anmah Jesuh Khrih chan lio i biatak te rian an ṭuan tikah kum 15 in kum 20 karlak minung pakhat i an i hlawh a si. Kha kan fiang cang ko lo mei? Cucaah cun talent pakhat timi 1000 ti Lai Bible nih a lehmi hi a hmete, a fate, a tlawmte, zei lo khi, zei hmanh lo khi a si lo. A man a tam tuk. 1000 a pekmi zong hi a tlawm bak lo hi. Atu hin 1000 timi hi kha hika hin zeitin kan vun zoh ṭhan si ahcun denari 6000 he aa khat ti si. Denari anmah lei tangka maw? Denari 6000 he aa khat ti si. US dollar in an vun tuak tikah a tlawm bik tingli a si ti si cu. Dollar atu i 1000 a pekmi pa hi maw? Thongkhat a pekmi pa hi thongkhat ti Lai Bible caan a leh na ten Mirang nih cun talent a ti. Cu talent pakhat cu Mirang atu i dollar in an vun tuak tikah a tlawm bik tingli tluk a si ti si. Cucaah cun a bawipa nih hin thongkhat te a pekmi zong hi a tlawm bak lo. Atu ah tingli kan pe hna seh law dollar tingli kan pe hna seh. Zeihmanh tuah hau lo Louisville ah inn pakhat hrawng tingli man te lak ah vun vun co seh. Kum nga ro ahcun zeimaw cu miat ko lai cu zeihmanh a hau lo tu a hau lo maw a miat kan kawl lai ti ahcun. Susi hna tingli man hna vun vun caw vun kum ni thum ahcun zeimaw zat a miat ko lai. A ṭuan le ṭuan lo lawnglawng si ka chim duhmi cu hi an bawipa nih tangka a pek hna tikah hin a man a tlawmte mi a si lo hmanawk tlak bak a si a vei zei ka ti lai rian tampi ṭuan khawhnak a si ti kha hmasa bik ah vun langhter ka duhmi a si. Cuticun a salle kha a pek hna i khual a tlawntak hna. Cu a pekmi hna cu zeicah dah a pek hna ti si ahcun amah a um ti lo tikah khual a tlawn karah an an van hman awkah an vun karhter awkah midang ca ṭhahnem dingah tiah a pekmi hna a si. Cucu nih zeidah kan cawnpiak ti si ahcun Jesuh Khrih vailamtahnak cung a nunnak a pek i cu dih hnuah nithum hnuah a tho ṭhan i cu Jesuh Khrih thihnak thawhṭhannak cu zumhnak in keimah ca bak a si tiah a zummi vialte hna cu Thiang Thlarau pek kan si. Cu Thiang Thlarau cu Pathian fa kan si hmelchunhnak caah pekmi kan si. Cu Thiang Thlarau a comi vialte cu thlarau laksawng zong pek chih kan si dih. Cu cu vawlei mi hna nih an co khawh lomi, an hmuh khawh lomi thlarau lawnglawng nih pek khawhmi laksawng a si. Laksawng si maw? Laksawng a si caah nangmah nih hin cu Pathian nih thlarau sorry thlarau in aan pekmi laksawng cu vei na covo a si lo, naa ham khawhmi zong a si lo, nangmah nih naa zuam tuk caah na hmuhmi zong a si lo, application na tuah i na va siau i an in pekmi hna zong si lo. Pathian vel thawng a si, thlarau in aan pekmi hna a si. Cucaah cun zumtu paohpaoh a simi thlarau laksawng kan ngei dih. Thlarau laksawng pek dih kan si. Cucu zeicaah amah um lo karah kan bawi khual a tlawn karah vawlei ah hman awk ca a si. Kanmah minthannak ca a si lo. Kanmah miatnak ca a si lo. Kanmah nih khi thil ṭhaṭha kan va ngeih khawhnak ding ca si loin zei a ti Bible ka vun rel hman lai Khrihfabu ca ti a ti kha mi pakhat kha laksawng a petu cu amah kha a si. A cheu cu lak lamkaltu ah lamkaltu a ser nai, a cheu cu profet a ser nai, a cheu cu thawngṭha chimtu Pathian thawngṭha chimtu a ser hna i a cheu cu pastor le cawnpiaktu ah a ser hna. Khrih pum kha ṭhanter awk ah Pathian mi vialte cu hi bantukin Khrihfa bu rianṭuan awkah a timh hna a ti. Cucaah cucu a um lo karah Khrihfabu amah canai a chiahmi a pum a simi Khrihfabu ṭhanternak caah Khrihfabu ca hman awkah a pekmi hna si ee ti. Cucaah cun nihin ni ah hin kei cu ee ka laksawng dara kaa hngal lo ee ka thei lo na ti si ahcun pahnih ruah awk um. Pakhat cu ziah khamhnak maw na co hnga lo? Na chungah thlarau a um hnga lo maw? Jesuh Khrih khamhnak na co cun na chungah hin Pathian fa na sinak hmelchunhnak thlarau pek chih na si cang ca cu thlarau aan pek bak khan cu laksawng zong cu pek chih na si cang caah atu tiang ka laksawng hi zei a si na hngal lo si ahcun pakhatnak na chungah thlarau a um lo maw si hnga? A pahnihnak ah na hman bal lo ca maw si hnga? A fun hmanh phoi bal lomi cu zei chuncaw dah naa ken ti na hngal lai lo cu. Si lo mei? Kan ngakchiat lio ah kan nu le nih suncawn kan fun i Hakha kan kal i tongva dongva rawl kan vun i hrawm cu a lenglei in cun zei kan ken ho kan thei cio lo cu si lo maw? Kan phoih bal lomi chuncaw cu zeidah kan i ken ti zong kan hngal lo. A cucaah cun thlarau a ngeimi paohpaoh Pathian fa a simi paohpaoh cu Pathian nih hin vawlei ah Khrihfabu caah a rianṭuannak ding caah hin laksawng pek dih kan si. Cu na laksawng cu nihin ni ah hin na phoih bal lo a si ahcun zei zawn hi dah kei ka laksawng ti na hngal lai lo. Cu na hngalh lai lo tikah buainak pahnih a chuak. A pakhatnak na buai dingmi cu zeidah a si ti si ahcun mi laksawng hngarnak a si. Midang thawngṭha chim thiam na zoh hna pakah khan thawngṭha chim thiam ve si na duh lai. Si lo mei? Midang laksawng na hmuh hna paoh Pathian a hmannak kong an laksawng pekmi an hman tikah vei an ṭhathnemnak kha na vun zoh tikah anmah bantuk si zungzal na duh lai na laksawng kha na lung a tling ti lai lo. Na ngaih a chia nawn lai. Ziah kei Bawipa hi a ka pek ve hnga lo. A thawngṭha chim laksawng cu ka duh ve ko ta mi midam mi damternak te hna pawl prophet te hna pawl hi laksawng thlarau laksawng tampi a simi hi ziah kei ka cin hnga lo. Zeicahtiah na funmi kha Bawipa nih aan pekmi laksawng kha na phoih lo na hman lo ca si cu. Midang na hngarmi kha midang kha a ngan hlei lo. Bawipa hmai ah hin amah caah a ṭhahnem dihmi in Bawipa nih a kan pekmi si. David David kha ṭolhṭang le chai a thiammi te kha chaih a thiammi te kha Goliath thahnak dingah a za diam. Si lo mei? A za diam. Bawipa nih an coihmi na chaw hi a za tuk. Midang va hngat duh hna hlah. Si lo maw? Bawipa nih laksawng a kan pek tikah hin aa khat in a kan pe lo. Tangka a coihtu pa nih tangka a coih hna tikah thongkhat kha an pathum a pe hna lo. Thong nga pekmi an um, thong thum pekmi, thong hnih pekmi an um, thong khat a pekmi a um. An dihlak in zeicaah karhter ding hman ding ca tu khan a pekmi hna a si caah hin nihin ni ah hin kan laksawng kan ngeihmi hi a rianṭuannak hin a fate lo. A za tuk. Cucaah cun midang laksawng hngar len ding zong hi a si lo. Pastor te hna hi thlarau laksawng si cu. Kanmah nih kan i thim khawhmi a si lo. Minung sinak in kan ṭuan khawhmi zong a si bak lo hi. Kan ṭuan khawh dingmi a si lo. Thlarau laksawng a si. Cheukhat nih cun pastor hi zeidan ti zeidah si priest tlangbawi tlangbawi cu tlangbawi an si ko. Tlangbawi hi thlarau laksawng si lo, tlangbawi cu a phun te nan um. Kannih hi pastor pawl hi zeidah si thlarau laksawng pakhat si cu tunai ka vun rel kha evangelist zong an si cu. Cucaah ka chim duhmi cu vawlei ah hin kan Bawipa nih a kan pek ciomi laksawng kha kan thawh ti cio tikah hin kan dihlak in kan miat dih. Na laksawng na vun thawh tikah kan miat. Kan laksawng cio kan vun thawh, kan vun thawh i Khrihfabu chung kan vun i hman tikah khan a miat kan hmuh cio. Na laksawng na thawh ti lo tikah na kan hlen a si cu. Ka laksawng ka thawh duh ti lo a kan hlen hna si cu. Cucaah cun cu laksawng hi Bawipa nih a kan pek tikah kanmah ca ṭha dingah a si lo. Kanmah ca a si lo i Khrihfabu caah midang caah hman dingah hin Bawipa nih cu thlarau laksawng cu a kan pekmi a si. A pahnihnak ah kan buai khawh ding rihmi cu zeidah a si ti si ahcun kan tincomi laksawng hi kan ngeihmi Bawipa nih a kan pekmi laksawng hi midang zong an ngei ve ko rua ti va ruah sual kha si. Nangmah bantuk an si lo tik paoh i va zai hnawh, mah tal ma tuah khawh lo, mah hman ma thiam lo, mah cu ma ti khawh lo ti nangmah na tuah khawh bantuk in midang va ruah dih kha mah kha kha vei laksawng fian lo a si cu. Bawipa nih hin aa khat in a kan ser bak lo ve maw? Nangmah bantuk te hi vawlei cungah nangmah lawng na si. A dang ahohmanh an um ti lo. Cucaah nangmah bantuk minung vawlei cungah an um ti lo caah nangmah hi vawlei cungah nangmah hi na biapi bik cu Bawipa ca cun si lo mei? Vawlei cungah hin an chimmi cu sign pawl nih hi kan thintor hi vawlei cungah tu hi billion pasarih leng kan um i kan thintor hi aa khat lo ti si. Hi kan kutzungpi zong hi tu tiang hi aa khat lo hi. Kan muisam kanmah bak te vawlei cungah keimah bak te vawlei cungah an um ti lo. Ka aw an keimah bantuk te hlek hlek vawlei cungah an um ti lo. Si lo mei? A thu san bakmi kan si cu. Kan chuah tikah hin Pathian nih sipe a sial bak in a kan sermi kan si. Kanmah bantuk vawlei cungah kawpi, kanmah bantuk pakhat hmanh an um ti lo. Zeicaah Pathian nih cuti cun a kan ser. Pakhat le pakhat i herh cio dingin, pakhat le pakhat i. i bawm cio dingin Bawipa nih a duh cu. A Khrihfabu a ṭhannak ding caah, a pum a ṭhannak ding caah Bawipa nih aa khat lomi laksawng a kan peknak a si. Sihmanhsehlaw caan tampi ahcun kanmah bantuk in an thiam lo tikah zei ruaram a si lo ee. A nu le pa hrimhrim hi dakaw zei ruaram an rak si lo cu. An thluak hrimhrim cu hman awk an rak ṭha lo hi hna pawl cu. A thiammi kha na thiam ve lai lo cu si lo mei? Kan thiammi an thiam ve lo, a thiammi na thiam ve lai lo. Vawlei cung cu mah kha Pathian nih hin kan dihlak kha laksawng a kan pek tikah hin aa dang cio in a kan pek i mi zong kha kanmah bantuk an si lo tikah aw Bawipa nih hmun dang ah phun dang in a hman hna ti kan rak theihthiam ding kha a rak biapi tukmi a si. Sau lai ta cu vial si sehlaw number 3 ah khan zeidah si ti si ahcun Bible chungah hin stewardship hi chawkengtu rian he pehtlai in zohchun awk tlak tak pakhat record an rak sermi a um, an rak tuahmi a um. Kha atu ah hin bia ka vun hal ta hmanh hna lai kha. Atu nan tawh vun i check law tawh nan i bai cio cu tu he. Nan tawh cungah khan inn tawh a um lai. Inn tawh na ngeihmi nih a langhtermi cu inn ngeitu na sinak si. Mawṭaw tawh nan i bai rih. Mawṭaw tawh nan ngeihnak nih a langhtermi cu mawṭaw ngeitu nan si. Cheukhat cu inn khaan tawh aa tel lai, store tawh aa tel lai, cun zeidah ṭhawlbok tawh te hna tiang aa tel dih lai. Cheukhat cu biakinn tawh zong nan ngei. Zeiruang dah biakinn tawh nan ngeih? Nanmah hi kan in zumh hna caah biakinn chungah hin ṭuanvo pek nan si caah duh chuah luh dingin nawl pek nan si caah nan chuah luh khawhnak ding ca pek nan si. Kha cucu tawh a sining kong kha vun chia ta riu kha. Genesis chungah hin Pathian mi hna kong hi an vun ṭial i cu hna lakah tam bik a kong an ṭialmi cu Joseph a si. Abraham a si men lai ka ti si lo. Abraham nakin Joseph kong hi 25% a tam deuh an ṭial. A ruang a um. Zeicah kan ti si ahcun Joseph hi a kong cawn ding a ṭha tuk i a biapi tuk ti khi tampin langhternak an tuahnak caah a si. Cu chungah cun pakhat an vun langhtermi cu chawkengtu ṭha a sinak a si. Joseph cu a ule nih an huat, a ule nih an doh, a ule nih khor chung an thlak, a ule nih sal ah an zuar, thong ah a tla, thong a tlaknak ah khan Bawipa nih a pekmi laksawng kha ngai cang seh. Bawipa nih a pekmi laksawng kha a hman i zeidah a laksawng mang leh thiamnak si cu. A mang leh thiamnak khan minung pahnih kha an mang a leh piak hna tikah a mang a leh ning bantuk tein an si taktak. Siangpahrang nih Egypt siangpahrang pa nih mang a manh ve ṭhan i an lehter dih hna ahohmanh nih an let kho lo. Cutikah a mang a leh piak ciami hna pahnih nih khan Joseph kha siangpahrang pa sin an chim i Joseph nih mang a leh piak ṭhan siangpahrang pa kha. Cutikah Joseph nih cun zeitindah a ti? Mang leh thiamnak hi vei keimah tluk in a thiammi an um lai lo dakaw. Thonginn chung zongah minung pahnih ka lehpiak hna, ka lehpiak hna ning te bak in an si. Atu zong hi siangpahrang pa na mang hi cu cu dakaw si cu, khikhi dakaw si cu, mah hi ma nan theih lo, a ti hna lo. Bible ka vun rel hmanh lai. Okay. Genesis a ngan 41 a hme 16 chungah cun Joseph nih cun keimah le khawh bia a si lo. Kha keimah le khawh bia a si lo Pathian nih Faro cu a ṭha bikmi lehnak a pek lai tiah a ti. Joseph nih mang leh a thiamnak hi amah thiammi amah ta a si lo ti kha fiang tein a hngalh. Aho nih dah pek? Pathian nih a pekmi Bawipa ta a si. Bawipa chawkengtu ka si. Bawipa nih amah aiawh ah keimah a ka hlanhmi, a ka pekmi chaw a si ti kha fiang tein a hngalh ta ah aa uang ma? Ram vawlei cung ah hi Egypt khalio ram ah khalio chan ah cun Egypt ram hi vawlei cungah ram ngan bik an si, mifim tam bik an si, mirum tam bik an si nain siangpahrang amang an let kho lo. Sihmanhsehlaw Joseph nih cun fiang tein a lehpiak. Aho thawngin? Pathian nih a pekmi fimnak si. Pathian nih a pekmi chaw a kentermi khan a leh tikah amah Joseph nih a fianmi cu hihi keimah fimnak si lo Bawipa ta a si te. Bawipa nih a ka pekmi a si a ti. A mang cu a vun le piak thluahmah tikah kan dihlak kan theih cang ca ka chim ti lai lo. A mang a vun le piak tikah cun siangpahrang pa cu aa lawm tuk e. Zeitindah ti ti siah cun hi bantuk mi hi a dang khuazei ah dah ka hmuh ti ruang hnga? Pathian thlarau nih a umpi mi hi a ti. Kan ram zohkhenhtu ah hin nangmah cu kan chiah i na bia kha mi kip nih an ngaih lai, nangmah nakin a ngan deuhmi cu siangpahrang ṭhutdan cung i ṭhutnak kong lawnglawng ah hin a si lai. Cun Faro nih cun nangmah hi Izipt ram vialte uktu ah kan chiah hi na hngal lo maw a ti. Faro nih cun minkhenhnak kutdong hrolh kha a phoih i Joseph kut ah cun a hrol. Kha Joseph cu Bawipa ta, Bawipa choking ka si, Bawipa nih a ka pekmi laksawng a si ti kha fiang tein a hngalh tikah amah caah a hmang lo. Bawipa nih a ka pekmi ti kha fiang tein a hngalh. Cucaah mang kha Bawipa nih a vun lehter lawng si loin zeidah zei fimnak dah a pek chap rih, zei laksawng dah a chap rih ti si ahcun management, stewardship, mi zei zei kan ti lai, Egypt ram i an rawl vialte ṭuanvo a latu, a manage tu, mangṭam in an luat khawhnak ding ca i tawlrel thiamnak laksawng tiang khan Bawipa nih a chap. A laksawng kha thongkhat in a thongkhat kha ṭha tein a hman caah Pathian nih thongkhat thonghnih a chap. Cucaah cun siangpahrang pa kha aa lawm tuk i tunai kan chimhmi hna inn tawh a pek cang, motor tawh a pek cang, kudawng tawh a pek cang. Si lo maw? Facang an chiahnak kudawngpi tawh zong kha amah sinah ap a si cang. Cutikah Joseph nih cun ee keimah kut cungah pei a um cang hi, keimah pei nawl ka ngei cang hi tiah facang kha a thli tein a zuar lo cu aw. A thli tein an pa kha ahohmanh a pe hna lo. Zumh awk a duh ning paoh a um kho na tein aw Bawipa nih a ka pekmi chaw a si caah a ti i Egypt rammi hna mangṭam luatnak ding caah, midang caah, midang pawkhimnak ding caah, midang mangṭam in an luat khawhnak dingah Bawipa nih a pekmi chaw kha a hman. Kan Pathian min thang ṭha ko seh. Cucaah cun Jo, Joseph hi hi Old Testament chungah hin chawkengtu ṭha bik an tinak a si. Cucaah ni hna kan nih zong hi Bawipa nih a tuah inn tawh aan pekmi hi nangmah ta si lo faw. Kanmah ta si lo, motor tawh kan ngeih, a kan pekmi hi kanmah ta zei dah si? Ke zei ka ti lai? Cawngtu dingah te ṭhanter dingah amah sunparnak ding caah hman dingah Bawipa nih tawh a kan pekmi a si. Cucaah tawh na ngeih fate keimah ta kan inn tawh ti duh hlah. Aw, Bawipa nih hin hi na ka pekmi hi kan umnak ding caah, amah sunparnak ding caah, a min thannak ding caah a kan hlanh chungmi, a kan pekmi a si ti fiang tein na hngalh a si ahcun Bawipa nih aan chap lengmang ko lai. Bawipa nih a kan chap lai. Cucu nihin ah hin stewardship kong kan zoh tikah Joseph hi Old Testament chungah hin zohchun awk a tlak bikmi a si ti kha vun chim ka duhmi si. A donghnak kan kal lai. A donghnak ah cun the day of reckoning an ti i sayin sit kha a vun ra cang. An khualtlawng pa kha a vun tlung cang i inn a vun phak tikah khan khoi tiah audit a vun check hna. Nizan ah audit an check bantuk khan kham pekmi hna tangka kha khoika dah nan hman, zeica dah nan hman, khoika dah nan chiah, audit a vun tuah thluahmah cang hna. Thongnga vun pekmi hna kha a dang thongnga bawipa hi ka chuahter a ti, aa lawm tuk. Thong nih a pekmi pa kha bawipa ka chuahter ti, aa lawm tuk i zeitindah ti hna? Nan fel a ti hna pakhatnak. Pahnihnak, nan rian kaih nan si lai a ti hna. A pathumnak, puaipi a tuahpi hna i ka lunglawmhnak rak a hrawm u a ti hna. Asihmanhsehlaw thongkhat a pekmi ca pekmi pa cu vawlei ah ka cawh i e, vawlei ah ka phum ko e a ti. A bawipa cu zeitin bawipa nih zeitindah a ti? Zaangthupa. A pahnihnak, sal ṭhalo. A pathumnak, sal santlai lo pa mui lak ah hei lon u law a hacang va rial seh. Nihin ni ah hin nang le kei zong Bawipa nih zumtu kan dihlak chaw a kan pekmi amah um lo karah hman dingah Khrihfabu chungah chuah cio dingah amah a ṭhan amah Khrihfabu ṭhannak ding ca i hman ding hi kan hman lo sual a si ahcun audit tuah a phak tikah hin Bawipa hmai ah ningzak ngaihchia sal ṭhalo sal santlai lo tiah ti a fawite. Cucaah cun nihin ah hin sawm kan duhmi hna cu zumtu a si cangmi hna cu pakhatnak ah thlarau laksawng pek kan si dih. A pahnihnak ah cu kan thlarau laksawng a kan pekmi cun hi a pum a Khrihfabu ṭhanternak ding caah hman cio ding a si. A pathumnak ah cu kan hman tikah Bawipa aa lawm. Kan hman lo tikah hin Bawipa a thin a hung, a ngaih a chia. Zeicaah ka um lo kar ah hman awkah kan timi hna zeihmanh nan rak hman lo tiah Bawipa nih a kan mawhchiat khawh. Zumtu hi vawlei ah thil ṭha Bawipa nih tuah khawhnak a kan pekmi kan tuah tikah hin a lak a si lo, laksawng pek kan si. Vancung ah laksawng chiahpiak kan si. Zeicahtiah kan ṭuan taktak mi pa cu Jesuh Khrih a si. Laksawng pek a kan duh caah tangka a kan coihmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.